Reunion di presupuesto 2016 a cuminsa ayera den oranan di mainta y awe sigui cu e prome tanda y e contestanan cu cada minister mester a splica di nan maneho. E aña aki, un biaha mas, e yamada pa reunion di presupuesto di Aruba no ta bay separa mas manera añanan anterior, pero tur nuebe minister tabata presente den sala di parlamento pa asina haci un solo reunion. Esaki ta nifica cu cada parlamentario cu e 40 minuut cu e tin den su prome ronde, e lo por dirigi su mes na cualkier un di e nuebe ministernan. Y esey a sucede awe tambe y topiconan cu a haya hopi enfasis awo parti mainta ta entre otro Ministerio di Husticia, ta tin un cantidad di pregunta, tambe e parti di infrastructura a haya hopi pregunta, tambe topiconan general cu ta bin bek cada bes tambe parti financiero, preguntanan tambe riba documentonan pa parlamentarionan haya un bista mas cla den raportnan riba diferente topico. Un variedad pasobra ta nuebe ministerio tin y tur parlamentario por haci pregunta na cada un dje ministernan. Na momento cu a cambia sistema, por a nota cu cada parlamentario ta enfoca mas riba nan punto y e ora cu nan ta pone den reunionnan tin mas contenido y balor. Si bo focus anto bo papia riba e esencia di e preguntanan cu bo tin p'e ministernan, e ta yega y nos por mir'é tambe cu cada parlamentario tin di nan hasta no ta ni usa full e 40 minuut. Esnan cu si ta us'é ta ta keda na nan y bo ta wak tambe ora cu bo ta bay direct mas tanto pa e preguntanan of na duna un analise chikito di kico ta bo preocupacion y despues bay di biaha p'e preguntanan. Mi experiencia ta cu mas hopi tempo wordo duna lamentablemente na nos miembronan di parlamento tin biaha e discusion ta bay completamente riba otro topiconan cu no tin di haber cu e tema. Awe e tema ta presupuesto, berdad bo por papia riba hopi cos, pero e ta nifica tambe cu nos tin cu haci uso di oportunidad pa haci pregunta na e ministernan presente. Hopi bes ta bay den discusion cu otro parlamentario sinta banda banda den debate, pero e preguntanan mester dirigi na gobierno pa asina bo por haci bo trabou di control miho. Tambe presidente di Parlamento kier a manda palabra di forsa y duna e prome presidente di Parlamento di Aruba, John Boy, su respet mereci. Un palabra di condolencia den caso ki nan pa e persona cu a fayece ta señor Boy cu tabata e prome voorzitter di Staten di Aruba desde aña 1986, un periodo cortico el a fungi como presidente di Parlamento y den e funcion aki sigur nos tur aki den Parlamento ayera a tene un minuut di silencio pa asina bo por bisa duna respet y naturalmente un palabra di condolencia ora na su famianan. Pa ATV Canal 5, ami ta Farah Boekhout. Pa presidente di Parlamento, e reunion ta canando na tempo y ta spera cu esaki por termina mas trempan.